Jichhürunxa wali jach'a uruwa jiwasataki. Ukataw jichhür watist'ata mä jach'a luqtäwi sutinchata wali ch'amampi aka jilanakaxa irpxarpan. Jilanakasa jichhüru tuqsaruxa amparasankaniwa wiñan wiñayapa. Aka Qullasuy marka irpañaxa. Ukhamanti sañäni, qullana inti willka tata, qullana phaxsi mama, qullana Pachamama, qullana warawaranaka, walja wawanakamaw jichhüruxa tantacht'ata jikisipxi, aka Tiwanaku Qalasasay marka uksa tuqina, kamisatixa jach'a templo sagrado nayra laq'a abuelitonakasax jupanakaw akx lurawapxi, jani kamachkaya, jan tukjkaya, kamisatixa jichhürunxa mayampi sarxarusktana, wali ch'amampi, taqi suma amuyanakampi, ukhamarakiw jichhürunsti luqtawañäniwa, mä chimpu juparu, ukampiw markasx sarayani, wali nayraru, wali suma chuymampi, wali suma amuyampi, ukhamarakiwa jichhür tuksarusti, taqi jan walt'äwinakasa tukusxañaparakiwa. Ukhamasti qalltañäniwa, aka ceremonia de gratitud, yuspagarañampi, qawqha jilanakas jupatak jaquntawayapxi, qawqha kullakanakas taqi ukanakataw jupanakax jichhüru chuymuskt'asipxi, jach'a yuspagara churañataki. Ukhamansti, churarakiñäniwa aru, amawta Tiburcio, juparakiw arst'arakini. Walikiwa, munat kullakanaka, jilatanaka, jilat Lucho, jilat Chukiwanka, jupanakawa markasa irpxaruni, wiñay wiñayapa, aymar jaqinaka, kichwa jaqinaka, jiwasawa, wali ch'uxi chuymampi, llamp'u chuymampi, apuyt'arakiñäni, yanapt'añäni, jupasti ukhamaraki jiwasaru irpxaruspana, ukhamsaw jayaktana, aka chuymanakasampi, jayakt'awañäni, mayt'awañäni, akapana Chachila, Qalasasaya, utistu wak'anak illanaka, jiwasaw tayka markatanxa, Tiwanaku marka, ukata wal jayaktana, jichhaxa, waxt'añäniwa, aka kuntur mamaniru, uka energía, khurax, qamas katuqañataki, jilanaka, jayaya. Jayaya, Chukiwanka. Jayaya, hermano Lucho. Jupanakaxa sayt'asipxañäni, mayisipkiwa aka marka sumaru irpapxañapataki. Ukhamasti taqinis yanapt'arakiñäni, aka jilanakaxa wali suma aski thakir sartan. Kamisatixa nayra awkinak taykanakax suma thakir irpapxän jall ukhama. Uka pachpa suma amuyu, suma lup'iwi, suma churañapataki. Wali qamasa. Wali qamasa. Jallalla. Jawilla, jawilla. Jawilla, taqi ajayu. Jallalla, nuestro binomio. Jallalla. Jallalla, Tiwanaku. Jallalla. Jallalla, jallalla, hermanos. Jallalla. Nacional de Bolivia. Jallalla. Jallalla, 20 provincias. Jallalla, nueve departamentos. Jallalla, autoridades originarias. Kunan p'unchay, hermanos, hermanas, kay Qullasuyu markapa, Estado Plurinacional de Bolivia, kay tata Lucho, tata David, mamankuwan, ñawpaqman purinaykupaq, Estado Plurinacionalta urqhunaykupaq. Sumaq ñawpaqman tukuy sunquwan, wawasmanta abueloskama, kay ñan, sumaq ñanman purinapaq, saludpaq, trabajopaq, negociospaq, qullqipaq, tukuyninchispaq, tata Martín Tunari, Wayna K'anti, Tutimallku, Illimani, Sajama, Samaypata, Apus, Wak'as, Illas, Ispallas, kay lugar sagrado Tiwanaku suyupaq. Jallalla, hermanos. Sergio Amauta de La Paz. Jallalla, jilanaka, kullakanaka. Chasti sarantañäniwa, jilata, jiliri, jach'a Qullasuyu marka irpiri hermano David, jupaw katuqani, jach'a chimpupa, uka chimpumpi aka marka apnaqañataki, ukhamasti taqini sayt'asipxañäni. Hermano Lucho David, iyawsaptati, aka Qullasuyu marka nayraru irpañataki, taqi ch'amampi, taqi amuyumpi, jan asxarampi, jani chhijtampi, sumatakiruw irpasxäta, janiw armt'asipxätati, jilirinakatsa, sullkanakatsa, ukhamarakiw taqiruw taqpach marka jumanakax jichhüru uksaru munthapapxätaxa, jumanakan amparamankaniwa Qullasuyu marka, hermanos, ukhamarakiwa, aka kunatixa luqtäwi espiritual uka tuqsti ch'amanchapxam, taqpach amawt'anakatsa aka Qullasuyu markan chakuchaw ut'ayawayañäni, ukax nayrar sarantana, urasix jisk'achata uñjastana, ukanakasti juk'amp sarantaskakiñäni, markat markaru, estancia estancia satantapxañäni. Mayamp saskakiñäni ist'apxañapataki. Hermano Lucho y David se comprometen para llevar adelante el Qullasuyu marka, para ejercer como autoridad máxima, como padre, madre de Bolivia, de Qullasuyu marka. Todo el pueblo, todas las comunidades de rincón a rincón, de hoy en adelante, está en sus manos. ¿Aceptan ese compromiso? Walikiwa, quedan posicionados como presidente constitucional plurinacional de Bolivia. Jallalla, hermano. Jumaxa waliw jallallt'awaytan aka Tiwanaku markana, yuspagarapxsmawa, jilat David, kullaka, jumaw irpxarupxäta aka Qullasuyu marka, taqpacha medio departamento, La Paz marka, jiwasätanwa, jumanakapxtawa, jach'a awki, jach'a tayka, nanakar yuspagarapxsma, akchi churapxamaxa, uka wali coraje, qamasa, ajayu, jallaqi, janq'aqinakarusa atipt'añataki. Ukham sasawa nayaxa yuspagarta churañäni. Yanapt'apxañäni taqin jilanaka, taqinis mayipxarakiñäni, mayt'asipxarakiñäni markanakasataki, ukhamarakiwa taqi taqpachanitaki qawqhanis akankapta, ukanakax mayisipxam jichhüru, aka nina awki, nina tayka, aka luqtäwisti, wiñayan wiñayapan, aka nina awki, nina taykasti, janiw jiwañapäkiti, wiñayan wiñayanakapataki. Ukhamarakiwa, jupanakax jichhür katxaruwayapxi ch'amanchañäni jiwasaxa, mä oracionampi, mä luqtäwimpi, taqi mayni chuymanakasata ukhamarakiwa, mayiraksnawa, walja jilanakawa jiwawapxi, janiw faciläkänti akhamar puriñatakixa. Entonces, mayipxämawa, mä minuto de silencio por todos los hermanos que han dado la vida por la democracia. Jallalla mata presidente Lucho y David. Jallalla Qullasuyu marka. Jallalla autoridades originarias. Jallalla pueblo de Bolivia. Jupanaka inasa mä qawqharu p'arxt'awarakchini, churarakiñäniwa. Jallalla pan hermano David. Jallalla Chuquibanca. Jallalla Bartolina Sisa. Jallalla Tupac Amaru. Hermanos, simplemente pedir que nuestros achachilas nos den la camasa para poder llevar adelante el país en paz, en tranquilidad, en prosperidad. Jallalla, hermano. Jallalla. Jallalla, hermanos, jallalla, hermano presidente. Jallalla, hermano. Que todas las energías de nuestra Pachamama, de nuestros hermanos, de nuestras hermanas, de nuestros uywiris, nos acompañen. Jallalla Qullasuyu marka. Jallalla. Jallalla Pachakuti. Jallalla. Nayraqata sarantapxañäniwa. Jallalla. Wali ch'amampi. Mayast'asxapxañäniwa. Mayasti. Jiwaska mayurun apnaqasipxañäniwa jilanaka kullakanaka. Jallalla. Jallalla, presidente Luis Arce. Jallalla. Sandra, ahí nomás, eso nomás. Autoridad jichhüru, askirupan, wiñayan wiñayapataki, sumakipan. Julio. Ahí nomás, ahí nomás, ahí nomás, hermanos. Sí, pero ahí nomás, ahí nomás. Ahí nomás, hermano, ¿dónde se están? Ahí nomás. Que salgan, después entran. Compañero, que salgan, después entran, por favor, que nos estamos aglomerando. Toma asiento, toma asiento. Ahí nomás. Ahí nomás, Sandro. Yo voy a pasar, por favor, hermano. Que salgan, pues. Sí, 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 sí. Que salgan. Que no diga más, pues. Están aglomerando. Ahí nomás. No, ahí nomás, pues. Compañeros, ahí nomás. Están aglomerando. Ese es el problema. ¿Eres periodista o qué eres? ¿Ya? ¿Qué va a ser educación? Pedro. Entre nosotros. Ya no, por favor. No, señores, no, señores, por favor, entendamos, por favor. Entendamos, señores. Ya, pase, señor. Siempre en vuestra mano. Todos tienen que pasar. Por atrás de la salida, por favor, vayan retirando, hermano. Hay que terminar el acto. Hay tiempo todavía. Vamos a hacer como. ¿Puede hacer tomar fotito, un fotito? Ya, pues, ya, ya. Mario, anda, pues. Hay que dejarle, pues. Ya, ya.